Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Dagiti ramay ni Ava. Aggayem kan agpada adama iti palasyo da Ava ken Nemya ubing. Agkasadaran dagitoy ket agpadadapayen nga ulilan ademang. Agpadadaan na pintas ngem adda tinalimed nga ugali ni Nemya. Managapal daytoy ket kanayon na nga apalan ti gayem na ani Ava. Iti maysa nga aldaw ket Nemya, pagguduan tanday ti pasarabo ni Prinsipe Roman ang naggapo iti sabali a pagarian. Ha? Adda pa sarabo mga inted na? Uwan, pagguduan talaangan. Saan ko mat ama ibus daytoy? Agyaman nak Ava. Nasingpat ka talaga. Una yan, pasablugan nakmanan. Saan ka paspasablugan? Ibagbagak laang dagpayso. Alawanan. O sige, aggudwatan iti pasarabo nga insangpet ni Prinsipe Roman. Anya tinapaliw mo iti papan mo iti palasyo ni Ari Dario. Napintas mat ti panangpasang bayda kanyak, amak nga ari. Didak biday bayan, kabayatan ti kadak ijay. Anya tinadlaw mo kadag iti soldado ti pagarian na. Nalukay ti pananggwardyada iti pagarian, amak nga ari. Nukas nga ron. Nalakala nga parmakan dagiti soldado. Anya ti kayat mo asawen, amak nga ari. Rautan tayo ti pagarian da, ket sakupan tayo. Anya? Ngem, amak nga ari. Kalpasan ti pakita da kanyak a kinaimbag. Kayat mo asakupan ti pagarian da. Tanya ti kayat mo, Prinsipe Roman. Saan tayon asakupan day jay a pagarian? Lading itek, amak nga ari. Ngem no kayat mo asakupan dayjay a pagarian. Saan ko nga idauluan dagiti soldado? Anya, sukiren na. Kas itinakunak, amak nga ari. No kayat mo asakupan, makamu ka. Ngem saan ko nga idauluan dagiti soldado ti pagarian. No siyakla maysa, saan arumbang agliday kay tinagbalin a pangedeng mo na patag a prinsipe? Dama Ava, Ado ti maibwis abiyag, no sakupon nyo mananday jay a pagarian. husto dayta. Dama Ava, Panagkunak kat ipangag na ka tinapatag nga ari, madaydayaw a prinsipe. Tano di nakakumaimpangag, nagtignay da kuman. sapay la kumatakas tangag paiso. Dama Ava, takas kan ka. Jak kayat nga adumanen ti maibwis abiyag. Gapulang iti pagayatan ti amak amang sakop. Kadag iti dadduma a pagarian. Anya ti panagkunam, soldado. Mataydayaw nga ari. Nakapsot ti moral dagiti kakadwa ka soldado. No saan ni Prinsipe Roman ti mangidaulo kada kami. Amangan numapay tayo. No rumaut tayo, asaan ni Prinsipe Roman ti leader mi. Kasta ka di. Nasiglat ta anak yo a Prinsipe, mataydayaw nga ari. No kakuyog mi itiranget. Sigurado ti baligi. Ngam na niya ti ibilin nyo, mataydayaw nga ari. Nakasagana kami latta ngagtungpal. Talagaan na laing kang agluto. Dama Ava. Saan mat, Prinsipe Roman? Ava, mabaling ka di. Di na ko nawagan iti prinsipe. Ha? Ngam, apay, madaydayaw. Gapo ta agayatak kan ka. Ha? Dayta ti agpaiso, Ava. Ay ayatin ka. Ket sapay la kuma. Ta ayatin nakmat. Ngam, amangan no agungat ti madaydayaw nga ari. Awan ti karbangan ti amak amang lapad iti anyaman amarikriknak. Ava.
Sapay la kumatasan nakakagura. Gaputa talaga nga agayatakkan ka. Prinsipe Roman, saan na napatuluyan ti madaydayaw nga ari ti panangibaon na kada kami, amang sakop kadagiti sa bali a pagarian. Nasayat man to kasta, soldado. Tano siyak ti saludsudan nyo. Anya pala kumaaga po amang sakop tayo ti sabali a pagarian. Ket naglawa maten ti sakupan tayo a pagarian. Prinsipe Roman, Diyak kayat nga damay buwis abiyag. Gapulang itirangat ang mapasamak. ngam ka sa nun, no ibilin ti amayo nga ari, nga darautan tayo. Lading itek, soldado. Ngam saan kayon to nga idaulwan. Da kayo latan ti makaamuno bilang laeng. Ngam no siyak. Diyak kayatan ti kumetel itibiyag ti tao. Kasla itala nakagtengak iti daytoy apasat ti pagarian Diyak kabisado daytoy apasat ti pagarian. Anya lugar daytoy? Aamangan no. Naimbangal daw mo, Ava. Nagpintas a babae ti kalat a nagparang iti sango. Di ka kumagputeng kanya. Nagpakita akan ka, tapno pakdaaran ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Napintas a balasang? Aganad ka kadagiti pagarupam, agayem mo. Amangan no isuda ti mang traitor kan ka. Anya ti kayat mo asawan? Maamuam to. Basta aganad ka kuma. Napayagan nga awan ti rinaot tayo a pagarian. Awanan tinasakop tayo. Napatag nga ari, di na kami kayat nga idaulwan ni Prinsipe Roman itirangat. Day tangarod ka. Amo ka nakapoy ti pakinakam yo. No saan ani Prinsipe Roman ti mangidaulo ka na kayo. Pudno dayta, napatag nga ari. Kasano nga ta mapilit kumanan ti anak ko. Tapno idaulwan na kayo. Madaydayaw nga ari. Nasken asakupon tayo dagiti pagarian nga adda iti asideg tayo. Iti kasta, ket nalawlawa pa iti agbalin asakop tayo. Iswa nasken a makapanunutak iti pamuspusan, tapno mapilit kumutlang ni Prinsipe Roman amang idaulo kada kayo. Diyak ilibakan ka, Nemya. Agayan ayat kamin kan ni Roman. Kastagayam, Ava. Ngam limad laang ti relasyon mi. Tama nga noan niya ti aramidan tinapatag nga ari nga ama ni Roman. Ni, apay kasla saan ka naragsak para kanya, Nemya? Ay, naragsakak, Ava. Apay kitinasan? Agyaman ak no kasta. Sige, tadapay papanak. Husto pa'y lagayam tinabayagan ang napaliw ko. Agayan ayat dagayaman. No kasta nga ron. Talagang awanan tinamna mga ayatin nak ni Prinsipe Roman. No sa anak nga gragsak. Jakmat nga rod itulok nga gragsak ni Ava. Anya ti kunam, dama Nemya. Adda relasyon da dama Ava kan Prinsipe Roman napatag nga ari. Sigurado ka kadi. Inaklon amis mo kanyak ni dama Ava dayta. Madaydayaw nga ari. Saan amabalin, aday jay adama ti asawan ti anak ko. Diyak itulong. Madaydayaw nga ari. Pangaasiyo ta saan nyo lakuman nga ibagakin ni Ava asyak tinangidanon kada kayo iti amin. Di ka agdanag. Matungpal ti kiddaw mo. Ket may kan kapay iti gungguna. Gapo iti daytoy nga inaramid mo. Amo Ava, may ayo aklaunay kadagiti ramay mo. Nakapimpintas da. Uray pa'y makuna nga ado ti trabahom dito'y palasyo. Nakapimpintas dalata. Si kakit dimat, Roman.
Tila madmadlaw mo. Agpayso ti bagbagaken ka, ayat ko. May ayo aklaunay kadagiti ramay mo. Ad-addan nga ayaten ka. Gapo kadagiti makaay-ayo ken nagpipintas aramay mo. Makaayayo gayam ti ramay ti maysa a dama, anak ko a prinsipe. Amak nga hari, Amumet amay parit yan yaman anag kinaawatan yon. amak nga hari. Oh, Ay ayatek ni Ava. Jak itulok alapdan nyo ti ayan ayat mi. Roman, gasta ka di. Bueno, palubusak ti ayan-ayat yo. Ngam, iti may sa a kondisyon. Ita, tawan ti anak ko a prinsipe. Taindaulwan na dagiti soldado anang raot iti sakupan mi apagarian. Maaramid nga rudan ti rumbang para kan ka Dama Ava. anya ti kayat siya asawan. Madaydayaw nga ari. No iti panagkunam kat matungpal ti kondisyon ko iti anak ko. Ha! Nagbintot ka. Tayo ti kaano man. Jak itulog akas kan kalaeng ti asawaan ni Prinsipe Roman. Anya ti kayat siya asawan. Madaydayaw nga ari. Ala, umay ka. Ha! Tama aramid ti rumbang para kanta. Napaay kami, amak nga hari. Oh, Saan mi anaparmak dagiti soldado iti sakupan tayo kumaapagarian. aniya. Kasano napasamak da ita? Nasiglat dagiti soldado day di apagarian. Napatag nga hari. Iso asaan mi ida kinabaalan. Ado tinay sagmak kadagiti soldado tayo. Awan gayam ti sirbim, Prinsipe Roman. Hustulaeng ajak tinungpal ti kondisyon nga imbagakan ka. Ha! Hustulaeng tinaramid ko iti dayjay at dama. Anya ti inaramid mo kini Dama Ava. Sa dino ti ayan na. Anya ti inaramid mo ken kuana. Dito'y tinangitabunan tinapatag nga ari iti gayam ko. Kalpasan api musay. Kapo iti nakaro apan nakasaplit na iti lati ko. Kakurak ti amak nga ari. Gapo iti inaramid na. Jak tumapakawan ti amak nga ari. Santo Apolos. Madaydayaw a prinsipe. Adda basol ko iti gayam ko. Adda basol ko kada kayo. Anya ti kayat mo asawan. Dama ni Mia. Siyak tinakamon ti ari. Nga adda relasyon nyo iti gayam ko, ani Ava. Prinsipe Roman, mariknak adya ko nagbayag. Nakapsot akon. Amak nga ari. Amok, ada palalo ti sakit. Tinakam mo kanyak. Gapo, iti naramid ko iti kayan ayat mo. Tamanipod din. Kasla din ako nin kabilangan nga, ma'am. Sumursurot kalatan kadagiti bilin ko. Kas ari. Ngam, jakon narig na ti pamatag mo kanya nga, ma'am. Pakawanin na. Napatag nga hari. Siyak, ti pakawan
tanem, Prinsipe Roman. Ket sapay la kuma, tama pakawanak mo, day di dama ava. Gapo iti naramid ko kuana. Mapakawanak kuma. Tapno aguli makakto. Iti sa dinuman apagtungpalak. Madaydayaw a prinsipe. Anya day tinagtubo iti nakaita naman day di ava. Jak mata mo, dama niya. Ngam, agdabunga na. Wan nga rod, madaydayaw a prinsipe. Kat, dagiti bunga na. Kasla dagiti ramay iti ima tayo. Wan nga paiso. Kasla ramay nga agpaiso. Isu na lang, tadado. Ni Ava. Apay day di ava, madaydayaw a prinsipe. May aywak unay kadagiti nagpipintas aramay na. Idi si bibiyag pay. Wen? Dagiti ramay day di Ava ti pakaay-aywak la unay. Rinamanan da Prinsipe Roman, ken Dama Nemya, ti bunga ti mula, anagtubo iti tanam day di Ava ubing. Kat naduktalan da, amakan gayam, dagiti nasao a bunga, akas laramay ti ima. Kas panglagipda iti kaayan-ayat ni Prinsipe Roman, inawagan da iti Ava ti mula nga agbunga. Nga idi agangay, pinanaganan dan daytoy iti Saba. Bueno obing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.